And we'll be with you at 6 o'clock.
Good evening, everyone. We'll begin our service in about 4 minutes. It's about 4 minutes before 6 o'clock. And getting an echo here. So I'll be right back. We'll begin our service in just 2 minutes, according to my clock. It is about 5:58 here in Los Angeles. I haven't done one of these online services for a few weeks, and it's been really great being in person for services. Hoping that continues. It's possible we may be going back online for some things, but as of now, people are attending services with masks indoors, and it's been lovely. We had 2 very full services, Friday night and Saturday morning, Saturday morning and Saturday afternoon as well, about mitzvah. And a lot of people were there, and a lot of joy in the air, and it was great to see the seats full. It's been a while since that's happened. So very much hope to be in person for the high holidays and for other services coming up in the near future. And we're going to give it 1 more minute. And good afternoon, good evening. Welcome to the streaming site of Valley Beth Shalom if you're on Facebook or YouTube. My name is Cantor Phil Barron. Normally, Rabbi Farkas does this service, but he's not available tonight, so I'll be leading the service for you. We're going to do a brief mincha service, followed by just a very short Torah study, and then the Mariv service. We should wrap it up in less than 30 minutes. But such a pleasure to daven with you this evening, wherever you are. And if you have the red book, it looks like this. It's called Sidur Sim Shalom for weekdays. We begin on page 120 for the Mincha service. If you don't have this book, simply go to the table of contents and look for the Mincha for weekday service in your own Sidur. And we begin with Ashrei. Ashrei yoshvei veitecha, od yehalelu chasela. Ashrei ha'am shekacha lo, Ashrei ha'am she'Adonai Elohav, tehillah David, aromim Elohai hamelech, v'avarcha shimcha leolam va'ed, bechol yom avarcheka, v'halala shimcha leolam va'ed, gadol Adonai umhulal meod, v'ligdolato ein cheker,
דור לדור ישבח מעשיך, וגבורותיך יגידו, הדר כבוד הודיך, ודברי נפלאותיך עשיך, וזוז נורותיך יאמרו, וגדולתך אספרנה, זכר רב טובך יביעו, וצדקתך ירננו, חנון ורחום אדוני, ערך אפיים וגדול חסד, טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו, יודוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך, כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו, להודיע לבני האדם גבורותיו, וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. עיני חולליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קורב, לכל אשר יקראוהו באמת. רצון יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם. Hallelujah. Kaddish is at the bottom of 121. This is the Chatzi Kaddish. יתגדל ויקרא שמי רבה, בעלמא דברך ירוצה וימליך מלכותי, בחייכון ובימיכון וחיי כל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלמא לעלמי עלמיה, יתברך, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם וינשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה. בריחו לעילם עם כל ברכתה בשירתה, תושבחה לבניכם עתה, דמירן בעלמא ואמרו Amen. We'll begin the Amidah on page 122 together. Baruch atah Adonai, Eloheinu ve'Elohei Avotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak ve'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel ve'Elohei Leah, Ha'el Hagadol, Hagibor ve'Hanora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim, Ve'Konei HaKol, Ve'Zocher Chasdei Avot, U'Mevi Goel Ibnei B'neihem, Leman Shemo Be'ahava, Melech Ozer U'Moshia U'Magen, Baruch atah Adonai, Magen Avraham U'Foket Sarah, Ata Gibor Le'olam Adonai, Mechayei Metim Ata Rav Lehoshia, Morid Hatal, Mechalkel Chaim B'Chesed, Mechayei Metim B'Rachamim Rabim, Somech Noflim V'Rofei Cholim, U'Matir Asurim, U'Mkayem Emunato Lishenei Afar, Michamocha Ba'al Geburot, U'Midom Melach, Melech Meimit U'Mchayei U'Matzmiach Yeshua, V'Ne'eman Ata Lehachayot Meitim, Baruch atah Adonai, Mechayei HaMeitim. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש קדוש קדוש, אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו, ליומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. We continue silently.
And please continue davening at your own pace. Kaddish Shalem is on page 134. יתגדל מקדש שמי רבה, בעלמא דברכנו וימליך מלכותי, בחייכון ובימיכון אחר כל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב אמרו אמן, יהי שמי רבה מברך לעולם עולמי עלמיה, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתשומה מנשא, אוויר הדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשו, בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן מעלמא ואמרו אמן, תתקבל צלות הון וברכות לכל ישראל, קודם אבנים משמיא ואמרו אמן, יהי שלמה רבה מן שמיא, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עלינו לשבח לאדון הכל. משתחווים ומודים. אינו דרכי נקבל לך אדוני אלוהינו לראות מהרה. תקן עולם במלכות שדי. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Mourner's Kaddish is on page 136. If you are in a time of mourning or commemorating a yahrzeit, please rise. Yitgadal v'yitkadash shemei rabba, be'alma divrach yirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon v'yomechon uv'chaye dechol beit Yisrael, ba'agala uv'izman kari v'imru amen. Yehei shmei rabba mevarach le'alam alomei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal, Shemei de Kudusha Barichu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran v'alma v'imru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom bimromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. I want to pause for a moment and say hello to Shirley, and anyone else who's out there. Feel free to give me a little wave, and I'm happy that people are with me. So I promised a little bit of Torah study, as Yossi does, and he does it so beautifully. I found something today that I wanted to share, and it's just 4 verses from this week's Torah portion. The Torah portion is Ki Tetzei, and the Haftorah, which we don't usually teach at this time, has a really beautiful passage in it. This is a Haftorah of consolation. So leading up to Tisha B'Av, the Haftorot get very strong and scolding, and with good reason. But after Tisha B'Av, we have a different tone. So this is the month of Elul, and during Elul, we're doing a lot of a lot of looking at ourselves. Cheshbon HaNefesh is the phrase I was looking for. Cheshbon HaNefesh means taking an accounting of yourself. And so we're thinking a lot about, where our weaknesses are. What have we done? What have we accomplished in this past year? What should we have accomplished maybe that we didn't? And so we can be a little hard on ourselves, but it's good at this time of year to remember that one of the biggest qualities of love is chesed, and perhaps the main quality of God, and rachamim, both of which imply love, that God's love is there for us, and that we can always turn to God and look within ourselves for that kind of strength that comes from God's love. And so this is what Isaiah is talking about
in this piece, and this is from chapter 54 of Isaiah, beginning with verse 7. And Isaiah says, and he's referring to some of the earlier Haftorot, which were maybe not so nice. And here Isaiah says, "For a little while I forsook you." This is God speaking to the Jewish people. "For a little while I forsook you, but with vast love I will bring you back. In slight anger, for a moment, I hid my face from you, but with kindness everlasting, I will take you back in love, said the Lord, your Redeemer. For this to me is like the waters of Noah, as I swore that the waters of Noah never more would flood the earth. So I swear that I will not be angry with you or rebuke you, for the mountains may move and the hills may be shaken, but my loyalty shall never move from you, nor my covenant of friendship be shaken, said the Lord, who takes you back in love. Isn't that beautiful? So, Kaddish D'Rabbanan is found on page 13. And so, mourners, please rise. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, v'alma divrach hirutei v'yamlich malchutei, v'chayechon v'yomechon v'chaye dechol beit Yisrael, ba'agala uvizman kariv v'imru. Amen. Yehi shmei Rabbah mevarach le'alam lo'mei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yitaleh v'yithalal shemei dekudusha b'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran v'alma v'imru. Amen. Al Yisrael v'al Rabbanan v'al Talmidei Hon v'al kol Talmidei Hon v'al kol man diaskin b'oraita di v'atra hadain v'di v'chol atar v'atar yehe lahon ulchon shlama rabba china v'chista v'rachamin v'chayin arichin umzona revicha ufurkana min kodam avahon di bishmaya imru. Amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chaim tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom bimromav hu berachamav ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. And the Mariv service for the weekday, if you have the red book, it begins on page 137. Vehu rachum yichaper avon velo yashchit, vehirba le'ashiv apo velo yair kol chamato. Adonai Hoshia melech yaneinu v'yom koreinu. Baruchu et Adonai hamborach. Baruch Adonai Amborach leolam vahen. Baruch atah Eloheinu Hashem Yimram Avrinan. Umavir yom umevi laila. Umavdil ben yom uven laila. Adonai tzvaot shemo. El chai v'kayam tamid yimloch aleinu leolam vahed. Baruch atah Adonai Hamariv aravim. Ahavat olam beit Yisrael amcha ahavta Torah u'mitzvot chukim u'mishpatim. V'ahavatcha al tasir mimenu leolamim. Baruch atah Adonai ohev amo Yisrael. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. V'ahavta et Adonai Elohecha b'chol levavecha v'b'chol nefshecha.
ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ויעשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת והיה לכם לציצית הוריתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבבכם מאחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם, אמת. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה בני ישראל הכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות עושה פלא מלכותך רעובנך בוקע הים לפני משה זה עלינו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גל ישראל. Page 140 in the red book. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים ופרוס עלינו Sukkot Shalomecha. Save us because of your mercy. Shield us from enemies and pestilence, from starvation, sword, and sorrow. Remove the evil forces that surround us. Shelter us in the shadow of your wings, O God, who watches over us and delivers us, our gracious and merciful ruler. ושמור צאתנו אוהנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני, שומר עמו ישראל. Land. Chatzi Kaddish is on page 141. Yitgadal v'yikadash me'raba Be'alma divrach yirutei ve'amlich malchutei B'chayechonu yumechonu chayei Kol Beit Yisrael Magalau mizman kari ve'yimeru Amen Yehi shmei rabba mevorach Le'alam almei alma yitbarach Yitbarach v'yishtabach V'yitbar v'truma minasei V'radar v'talem v'tadol shemei dekunishah בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן מעולמה ואמרו, Amen. The Amidah for the weekday evening service is silent, so take a few moments of silent meditation.
Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. V'tov be'einecha levarech et Amcha Yisrael b'chol eit u'b'chol sha'a Bishlomecha, Shalom Rav al Yisrael Amcha, Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha, Tasim Leolam. Page 149. Yitkara v'gerashem me'rabah, be'alma divrach yirutei v'yamnich malchutei, Bechayechon ovimechon ucher kol beit Yisrael, bagalav vizman kari v'himru. Yehi shmei rabba mevorach, le'olam v'nol me'almaya, yitbarach v'ishtabach, v'yitba'ar v'truma minaseh, v'yithadar v'yitalev v'yitanal shemei dekudisha, Berichule lamin kol birchata v'shirata, tushbegada v'nechemata, damira mi'alma v'himru, Tikabal Tzalot Hon Vadahon Kol Yisrael Kodam Avanim Ishmai V'Imru Amen. Yehi Shlama Rabba Min Shemai V'Chayim Aleinu V'El Kol Yisrael V'Imru Oseh Shalom Imromav Hu Yaseh Shalom Aleinu V'El Kol Yisrael V'Imru Amen. Aleinu L'Shabeach L'Adon Hakol L'Teit Gdula L'Yotzeh Breshit Shelo Asanu Kegoyei Aratzot ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא שולט את השמיים ויסדר את השמיים. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Mourner's Kaddish is on page 151. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah. V'alma divrach yirutei v'yamlich malchutei. B'chayechon v'yomechon v'chayei dechol beit Yisrael. Ba'agalau v'zman kariv v'imru amen. Yehi shmei Rabbah mevorach le'alam elomei elmaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yitalev v'yitalal shemei dekudisha b'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran be'alma v'imru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom bimromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. The psalm for the season we traditionally recite at this time, and we're going to do that. It's on page 80, if you are in the red book. In any case, it's Psalm number 27, and I'll chant a little of it for you right now. Achat shalti me'et Adonai. Oh, it's not on page 80. I'm very sorry. It is on page 92. It is on page 80 in the blue book, but in the red book, on page 92. Very sorry. LeDavid Adonai ori v'yishi. Achat shalti me'et Adonai ota vakesh. Ata shalti me'et Adonai ota vakesh. Shivti beveit Adonai kol yemei chayai
לחזות בנועם בנועם אדוני, ולבקר בהיכלו. לחזות בנועם בנועם אדוני, ולבקר בהיכלו. לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים. קווה אל אדוני חזק ויאמץ ליבך, וקווה אל אדוני. And we're going back to page 151 for the Mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah. B'alma divrach yirutei v'yamlich malchutei. B'chayechon uv'yomechon uv'chaye dechol Beit Yisrael. Ba'agala uv'izman kariv v'yimeru amen. Yehi shmei Rabbah mevarach le'alam elomei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yitaleh v'yithalal shemei dekudesha b'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran bi'alma v'yimru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom b'imromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. What a pleasure it was to daven with you tonight, Shirley and Paul and anyone else who's out there. Wishing you a lovely month of Elul. And any announcements? The sun is about to set. Maybe go outside and have a look. See you all.